Diolch, Sophie. Mae'n bryd o amser I ni drefnu'r parti dolyg yma. Angie, o ti'n idio? Cymryd yn dada, a nw'n ni allu ystyried barn pawb cyn bwrw ati o'r trefniadau. Mae o'n gorau gofyn i'w chwaer o gymeryd nodiadau gan mond hi sy'n dall o'r siarad. Mae o'n real swot. Ella fod o'n swot, ond o leio mae'n un o'r swot del. Whatever. Chwaia gan rai o'n ni fywyd. Drwy gicio, brati, a cario. Dwi ddim yn meddwl drwy gicio brati macariad yma chi. Mwy fel drwy gicio brati gydol yn Gaerdydd, ti'n meddwl, e? O, ofi Sophie, os di dweud, os di ben. Tyddys, sa gen i llibrin llwyd fwy o reolaeth dros gyfarfod mae chdi. Gwranda, Sophie! Angie Cafia a Krista! A tita, Sophie. Stedda fanna, gwna rhywbeth am unwaith. Dymor y wellis da. Fod. Rwan, sgyn unrhyw un syniad y lle I gael parti o'r... Be am y royal? Dwi'n meddwl yna sy'n ei da, ia. Dwi'n band y fanna'r sy'n gwneud chwechad llynaf cyn i'r hyn yn sach Sean Corn. Yn ôl bob sôn, de, gael Santa gymaint y siop rôl dwi'n ei allan. A di wath o dan y wig yn wyn, go iawn. Mae'n dal i'n chyr gwely. Mae ship yn ei bwyd da. Dyna ni'n band. Dyn nhw dal ydw siwr toilet ys pati rhan. Y castell? Band. O, lwch dwi'n meddwl mwy saff, dweud bod ni'n band o bob man. So, llwch dolyg, ia? Wel, mae yna un lle. O, please, paid. Wel, come on, ta. Llan a fo. Gwesti Cymru. Ti ddim o bifri. Twch dolyg, ti agor I ce. Be ti o'n nam? Sa gwesti sgymyn well enwar yn fe. Ia. Dwi wedi gweld pethau y llygod mawr yn ei cansel parti nhw'na, gofyn o'n cael gwenwyr bwyd. Dwi'n meddwl bod hynna'n deg o gwbl. Gaig! Cyfarfod I drefnu parti ddathlu dyfodol y lleod o'n glychyrhau. Ella ma fi sy'n mynd yn hen, ond mae'r partion ma'n teimlo fel bod nhw'n digwydd bob mis I mynd. Wel, ni ydyn ni'n hen siwr iawn. Tydyn ni'n cofio penwydd dim byd yn og Victoria, ond mwg a sgwriel. O ia, dyddiau da. A ta mai, wedi'r parti yma wedi gwneud da, yn ei gwell na'r carfod. Pam felly? Be sy'n arbennig am y parti yma? O fe ti'n cael criw cael nhw mor drinasyn eto ydyn? Ond, mi oedd hwnna barti a han. Oedd yw cnid bethau, a Chelsea byd yn ei cysgu nhw. A pas adram yn cadw sy'n cael o bora, tyddiau da, ia, tyddiau da. Mae pob noson yn noson dda I chdi, a dyna hanner y broblam. Ti'n band o bronion bob dda. Mai, nosadwn nie mai, nosadwn ti'n edrach ymlaen I gael dechrau ffet. Gen ti bres yn dy bocad a rhywbeth yn dy walar. Ti'n ŵr bach o'n heddiw na ddim cweint. Ti'n hymi ar
Band. Steddfod bod beint yn India ar well. Wni? Be am Gwesti Cymru? Ia, Gwesti Cymru! Ti'n mynd band? O fanna? Na, dwi'n anghofiwch i agio. I gwybod, safonna. Ei, oes, gyfro band yna chi. Anti Uncle Rhys a fi sydd i allu awriadau yn band o'na. Ella ddim. Nad oes gan y gwestiwn rhyw bresenoldeb ar-lein yn bersonol. Mae gan deulu'r hyfryd digon o draffig i greu gydlod yn Llundain. Be? Allwn ni ddweud hynna eto yn Gymraeg. Nôl social media. Mae'r lle'n rybys. Diolch, Gary. Dyma'r chdi i'r gorau fi. So basically, sa'n rhaid yna ddim yn syniad da. O, Eli Sophie, dwi'n gwybod bod y lle yn berffaith. Ond illa rhwng yn gilydd, allan ni sortio'r lle allan. O, ti'n glaen rwan, os tynnu gyd y griw at ei gilydd, a na'r un peth. Pwy a wyr? Lle fydden ni gyd yn ffrindiau? Ei, ti'n bo? Fwy na ffrindiau. Be ti'n dweud? Siwr os allwn ni helpu'n gilydd efo'r parti yma. Ydyn ni sylweddoli bod ni ddim mor wahanol yn y bôn. Dwi rili ddim mor siŵr yna. Iawn, losers! Mae'n sgol di gorffan chdi. Sophie, mae dad eisiau chdi adra wan. Ddoi mewn dipyn, dwi angen aros i startio'r parti dolyg ma. Ti di newid y gam. Dim gofyn i chdi ddod adra, ond do, dim do. Rwan ti, rhaid i ni gyd yn ei pwysas di'r busnes sy'n ma'n mwyddo. A ti'n gwybod mae dolyg di cyfnod presurau i ni. Ydy'r busnes sy'n leol. Nos di adra i wylio steddfod a pa'i poeni be mae Sophie wneud, iawn? Oce, cyn i chi fynd, allai ofni pawb yn ei weld ar Gwesti Cymru yn amser ei hunan.
chi'n mynd edrych ymlaen ŵan. Dwi'n siŵr os newid eich meddyliau chi. Helo, dwi'n anweledig a sydyn. Beth ydych chi wedi rhoi yn anweledig o fod yn peth gosefan dy fi ysdi yn ddyforiwyd a ddal cod sydd wedi diwan. Unwaith. Iwan cael trefn ar y parti dolyg ma da ni. Trio cael trefn. So cael anrefn felly, ia? Wyt ti'n iawn, nid y ddau o bethau sbio arnyn nhw. Ar y goll mewn synol tywydd! Ia. Probabl ydi bod pawb jyst mor negyddol yna. O, dew, clywed. Dydy pawb ddim yn gwirionnu'r un fath.
Gorau i. Dos a neb yn caru doli gymaint â chi. Darian, nes i'n cofio bod ni'n diwedd fynd. Fain ti meidio taflen hynna? Pam ddim? Maen nhw'n edrych ar rybys i fi. Yn y blwch yma, mae gen i ni bob addurn ac uchder erioed wedi greu. Pob doli gen si chi'ch dau fel eich geni, dwi wedi prynu addurn newydd. Efallai mae'n rybys ydw i chi, ond mae pob un o'r addurniadau yma werth mwy na holl dylysor y byd i fi. Mam, os ti'n dechrau mynd yn sentimental, dwi am mynd o'ma. Mae fe di ddim. O, pam mynd? Da chi di gael mynd i helpu yn Uncle Jack a beth i Ginny yn y gwesti heno. Daria, do. Diolch yn ydyn nhw'n Cerddi ta. Fi ffansi nos o gynnar ac nhw beth yn cael. Y dim arian di popeth am carad a chofia. Mae'n dymor yn yllu sta. Dyma roi lle sta i fi, ie. Fi'n jyst i anti Ginny. Be yn y byd mae disgwyl fi gael ei swpan? Mae na un sausage, hanner y tusan, a be dwi'n meddwl fi oedd yn dorth o fara unwaith. Dos di amdani, dwi wedi cael brechdan crisps gyda. Dea, ti'n mynd yn dda felly, di dei bach? Swfi! Paid ti am meddwl beth o'r sausage na. Safi hwnna i de. A be bynnag, ti, i mae'n amser i stwnsiad fel dibwys fel bita. Dyna i am trefnu dolyg. Trefnu dolyg, a dim hyd yn oed trefnu bod na fwyd yn y ffridge. Pa drefniadau sgen ti mewn golwg yn union? Wel. Isio chi gael dolyg gwerth chweil byddwn nhw'n bantos. Bwyd, diod a coedan enfawr. Go iawn, Dad. Da ni wedi cael dolyg fel pawb arall. Yn dan siwr swffi. So dei bach, gei di'n ddro coedan le. Dim problem, Dad. Gadw. Lle'n gael goeda? O amor, sdi ddeg. O ia, I just i know mae gyda rhaw ac wedyn... O'r coedwig o lembo, Da ni'n angen arhegio, fi, rwan. yndan swffi. Mae pawb o'n bwysig i rhoi a derbyn na degol. Ond dwi'n rhoi di clod am bwysigrwydd dwyn dros yr wyl. Swffi, os oes yna 3 gŵr doedd yn dod i Caernarfon heddiw yma a fod ail bus am ydd, sy'n modd yn cymryd 5 munud i fyw sleifar, roedd ei cael ar brics a dwyn, shush, a dwyn y cwbl lot. Pan dwi'n rhywun jyst yn dolyg o'n pawb arall. Ti'n feddwl?
Mi ydyn ni newydd fel llygodan yn ystafell wylech. O! Wel, o'r dynas ydych chi de, a mae Gwesti Cymru yn y wlad ydych chi weld. Felly mae cymeriad y maes yn dod yma i glwydwng. Dyna pan o Steve Baxter wrth i bodd yn aros yma. A dod o'n grynu o gyd yn casol o gadw ni'n swper. Ie. O fi gan ydi Tom Pinder i yma de. Pawb eisiau bod yn un hipster does. A dyna pan bod Hugh Stevens wrth i bodd yn aros yma de. A dydy'r gwesti ddim byd tebyg i'r lluniau'r supervisor. Ia, chwydda di Petra mai. Dyna pan bod yr holl blaendyddion yn aros yma. Oce, dyna ni'n gael ti'n mynd i'n meddwl. Dim ots gyda ni, pwy sy'n gwybod o'n aros yma. Da ni ddim yn un ohonyn nhw. Yna Dolig Iawn i chi'n cael hefyd. Wel, dyna ni, Ginny. Dim cwsmeriaid ola ni. O, fydden ni'n cario ymlaen fel hyn. Pedro Jack, mae ganddo ni'n gilydd. Jack, wyt ti Ginny? Rhys ag yn arad y mathu gwynni. Diolch am ddod. Mae yna lot i wneud. Mae angen golchi testri, newid blaen, neu stoc teic ar bar, brwsio grisia, yladdu, trew a tedan. O, a mae ni golchi lloria'r corridora. Ond hynna. Wel, os da chi'n cynnig, mae angen polish ar yma hefyd. Mae Auntie Ginny wedi gysio barod ni. Rydych chi'n mynd i fod yn mynd ta. Ond mae gennym ni digon ar ei plant. Reit, Angie. Lle ti eisiau dechrau? Cyd i neu fyny grisia. Mae yna fwy o bywyd gwyllt yn y lloch dyna na sy'n o'r bywyd halas. Di dod i gael spec ar fenyw i'r parti dwi da. Gadael ysgol yn y parti. Na, dwi'n gwybod, ni ffafri Sophie dwi da. Oedd eisiau fi weld os oedd na trimmings a coedan o'r lle. Mae yna trimmings, dwi'n jyst ei fyny eto a mae'n gwydan ar ei ffordd. Mae Sophie mynd i helpu ni lle? Yndi, mae wedi cael change of heart. Oedd i'n dweud o mrawd Dan Wilson i'n yma. Beth ti'n feddwl? Mae gen Rhys a Sophie yn rhywbeth rhywbeth sy'n. Bob tro mae'n rwyd i mae dechrau fo o'i ffwad. Dwi'n rili ddim yn atybio. Dwi'n meddwl bod gan dy frawd di, dwi'n stimog i fod yn rhan o'n byd ni. Os mae gen i ddigon o stimog. Os mae gen i ddigon o stimog i llnau toilet na ddeud bach, mae gen i ddigon o stimog i unrhyw beth. Angie, could help this do this. Plan dwi'n ddim banicio yn byd, ond... Mae yna wylan yn toilet yn ei grisio. Yna dwi'n meddwl o Williams wrth i bod yn aros yma de. Tate! Sut ymlaen? A hefyd i brifo! Disgwyl, e? Mae'n yn cwno ta be. Tate! Digon. Sa'n neis o'n i gyrraedd i Dolig. Wel, yn o, ia, mi coedan bethau. Gyd ych eisiau, sir? Sa'n neis yn gornel na. Fysa? Nid ein grisian cw. Ti ei llygad y le, ond mae gweld y goeden yma wedi wneud i fi feddwl. Pwy geith y mwynhad o'r goeden o gwydog yma na bo? Y gwesteion. Ia. Rhyws yn cael parti yma. Oce. Ginny a Jack. Iawn. Mae gan pob un ohonyn ni gymaint yn does. Be mae plant bach am ddifad? Be mae triniaid bach sy'n ddim dros drwy? Dyma chi ddim yn meddwl amdano nhw yn meddwl. Dyna problem pobl ifanc dyddi yma. Fi. Sut lle ti eisiau ta? Cartro'r plant am ddifad. Ond dos na mynd â hyn ar y dre yma. Oes. Gylynwch fi. Eto! Ewch! Ti? Trio! Fi ti'n gofio beth yn drafod? O fan o'n eich eglis ar yn y byd gan parti goli. Naci bod ni'n mynd i fod yn positif. O ie. Reit, fawr. Hoffwn eich cyflwyno chi i Westi Cymru. O, mae oed. Falle mae'n waith na ni fi wedi dychmygu, ia. Mae o'r real twll. Sophie. Gad i mi yffan. Mae o'r real twll, ond dwi'n siŵr efo bach o help fydd o'n gret. Bach o help? Sy'n bach o help? Bach o bain, ti'n dechrau? O ia? Ac o iadda. O ia, a bom! Ia, sa bom yn helpu. Ydi, pobl Catrin, allai Google sydd wedi bom i ti, neu allai eich fydd oddi ar Amazon, a fydd yma y bore o hori.
Speedy bach, ond mae Speedy chwarae hwnna ni. Uncle Jack, Auntie Jeannie, dwi a Sophie fan hyn di dod â criw yma i weld a'ch gwesti hyfryd chi. I weld os mae'n addas i gael parti dolyg. Yna rai sy'n mynd meddwl fod o'r hyd aras. Ddim yn addas. Ddim yn addas. Wel, eich bod ni'n isio chi parti chi'n ei gwesti ni. Lle, tawel, di gwesti Cymru. Dyna pan fod George a Ruth yn licio aros ma. Falle wallgo, Jimmy. Os na ddim wedi bod chi aros yma dros y doleg, os na ddim parti yma, os na ddim wir yn hoffi'r lle yma, wedyn ni angen a mwy os ni eisiau lle yma lwyddo. Dyna mewn. Oedd y dau lan a dau drws. Ddoi ar tamlaen i'r ot dweda pamlaen da ni ma dim ond unwaith. Dyna mewn. Stena lawn ti moyn eisiau os na ti moyn i be ti eisiau. Be di'r ot dweda pamlaen da ni ma dim ond unwaith. Dyna mewn. Yr unig beth sydd angen rwan ydy complete mewn cwr. Iaia byddai'n positif. Ti'n bod yn chwarae? I fod adra. Waw. Hwna di costio wbeth i chdi. Sgaid y cywiro fi yma. Mae hwn wedi costio rhywbeth i rhywi. Lle dy drystio di? Ti draw i'r tŷ wedi. Iawn, daw. Rhaid i gyd yn ei cyfrifoldeb. Iawn, da ni'n peintio, aduniadau, goliadau, cerddoriaeth, catering. Ti'n DJ ddod? Wel, ydw, ond cofio ma'n gwesti Cymru da ni ddim yn ei githau. Dwi'n siŵr bod gen Auntie Jeannie rhyw grammafon neu rhywbeth yn mynd i dwi'n brysur. Ceri, ti'n dda fo IT, dwi. Fedri fi ddarlunio gael graffu invitations a posteri yn felly, fedri? Wel, deud, ta'n gofyn o ti'n rhys. Mae gen i lot ar y plat, di. Oes, chips, microchips. Iawn. Olwch bach yn byd galon yna. Dwi'n iawn. Dos ni wedi gweithio fel yna'r hys. A dwi'n cael diwrnod gweithio mywyd. Na, beth sy'n digwydd ydy'ch tu chi wedi crosgi lawr y cath di marw os ydw i wedi canslo'r Nadolig. Na, ond nes i roi llun really cool i fyny ar Instagram bore yma. A dwi'n mynd i cael 3 like. Falle fi ar ôl llun. Instagram? Twitter? Snapchat? TripAdvisor? Mae rhaid bod chi wedi clywed am hwnnw. O, gynna mi soniad y cwsmeriaid blin amdano fo. Ond sgerin o'n beth iawn yma, sôn, sori. Wel, yn yr oes yma, mae hi'n hanfodol
dylai chi gael online present. Eisiau Nadolig i gyd? Present, nid present. Lwch, Ceri fach, sa faint chi bod yn siarad neu ffistro ni. Ond os da chi'n meddwl bod gen i'n helpu ni fel busnes, os ni wrth y modd, os chi dangos i fi sy'n mae'r holl beth yn gweithio. be? trio grymu, dim byd. Sori. Angie, ti'n cofio fi sôn, mae rhywun arall yn fod yn talu ar
brawd a'i ffyrdd unwaith i ddiw. Dwi'n iawn? Wyt. Ti'n fawr yma hoff hwyl efo hogia mawr yn gyd? Dwi'n meddwl. Beth gyda chi mewn golwg? Sticio fo ni. Mi di ddim dyfaru. A fi'n adolyg llawn. So, beth ti'n dweud, Adri? Ti'n gem am bach o hwyl? Helpu pobl yn ardal. Helpu. Ia, helpu. Mae gan gorfod pobl yn dre yma, ormod o bethau. So ni, yn helpu efo bach o distribution of wealth. Da ni'n helpu pobl werth o'r obli sy'n gan. Dwi'n dweud chi bod. Fel rhyw Robin Hood, yn cymryd gan y gweithio ac yn rhoi i'r tlawd. Rhoi fi hynna. Da ni'n eitha tal, hefyd o so. Pam ddim, ia? Fe bwrw'n rhentisien heno? Fe na neb yn bwrw, ne? Da ni'n dwy nhw. Da ni'n violence. Oh!
rwan at ti, Ginny, swn i'n meddwl bod y lle. Sôn am ddynadrwydd. Mae Jack di trio un nawr o Ceri, a mae'n fel am fod i Bill Gates. Da chi wedi gefi genus yn di, Ginny? Fysa ddim angen i fod yn genni genni, ond mae'n yn rili fel cymryd anghoffi. Diolch chi erioed yn anwyl. Dwi'n mynd cario. Simon's a place. So ddwch o ffordd o'n mynd i Ginny mae'n ei gael llun o'r lle mae hi newydd yn wer. A rwan o'n dechrau mae'n ei gael sylff. Gweld yn cael lwcaf stopio drwy'n. Chwarae teg at ti, Ginny. Mae hynna'n wen i wedi'r busnes chi. Diwi, rwan dydwch chi'n dweud o Ceri, sut dwi'n cael y lluniau oddi ar y camera allan i'r wefyd eang. Reit, mae'n hwgio'r camera i mewn i'r USB. Oce, ydi hyn cyn, ta ar ôl danfon y ffilm i Boots. Camera ffilm i hwn. A dewch efo fi yn Jack. Rwy'n ddim eich eto. Mae'r lle mae'n eich yn dda, tydi? Beth am y goeden? Mae'r lle yn teimlo mor fawr a gwag pan mae'r plant yn mynd adra. Mae gen i syniad. Pan mae ddwn i'r plant mae gyd. Ac mi ddwn i ar goedan ar anhigion o'n ti ni. A fe... addurniadau erbyn. Beth ydych chi'n gwneud hynna? I ni! Wel, a rhaid i ddweud, oeddech chdi'n natural. Ia, well na fydd sylw fi erioed. Pwy oedd yn well na Sophie am be? Please, beth ydych chi gyda sy'n andiall mewn chi hynna. O, profiad gwaith de. A beth sy'n di. Beth a ddeud, ni'n gael gorau o stwff na dwi'n bora. Dan G, di hyn ddim yn chwarae plant di. Wyt ti'n meddwl mwyn ti, mam? Na, ond... Mi ydw i'n gariad i dy frawd di. Ia, ni wyth di amma. So rili dwi'n gwneud ffafr i chdi, chos tra ti'n mynd efo fod e, mae'n bwysig bod teuluoedd ni'n cyd-dynnu dydi. Os ydych chi'n diolch i Chris. Haia, Sophie. Mae'r lle edrych yn briliant, ydy? Iawn, ia. Iawn. Mae'r lle edrych yn gret. Ond mae pawb yn edrych ymlaen at y parti, ia. Ond mae'n ddiolch i ti a fi. O, awch. Ti'n jyst yn adael o'n honian fanna? O be mae'r gradur di wneud i hyn hynna? Dal o'n didi. Helo, ia, gyd i sbwch ar records, ia. Dwi'n meddwl bod fi newydd bod yn dys i'r berthynas gyrraedd i oed. Da chi'n gallu rhoi bod neb yn nefn chdi. Diolch. Ia, doniol iawn. Wel, ti'n mynd i ddechrau beth sy'n digwydd dros y 12 awr dwytha. Dwi'n sylwi bod dim wastad yn beth da. Mae'n pobl o ddau un yn dod at ei gilydd iawn. Be si, Sophie? Dwi'n di wneud? Ti'n mynd gwybod dwi'n mynd i ddechrau chdi. Jyst gadael bod na dim croeso i chdi na dy chwaer yn tŷ ni, iawn? Jyst cofio ddechrau'r chwaer. Wel, ceri fa, ni di byth gyrru hyn, ond mae'n gwych yn bod yn mwgau. Wel, yn hwnnw na ti di ni. Na, ceri fa, mae o'n hint Y dydalen. pam. Faint o hits ydych chi gael? Na, ceri fa, mae o'n hint yn bod mwgau yn rhystyn. Ia, dwi'n gwybod. Felly faint o hits ydych chi di gael? Hit ydy'r gair am faint o bobl sydd wedi ymweld â'r safle ni. Ac mi fedra i ddeud o edrych ar hwn bod y dros 300. O, dechrau da. Ond ddim cweith yn baid. You called? Flew. Stop it in his shoe. What's the hun? Mae'n colau yn iawn. Mae rhaid i ni gael low profile, achos mae'r bobl
cwpl o ddyddiau hyfryd yn gwybod yr hogan Ceri na. Do, tan ydy Catrin a penderfynu llnaio. Does am nunllai guddio bellach, mae sal yn iawn. Dwi'n colli pla. Pla wastad, dwi'n gwybod beth wneud bwys yn ysbaeth o hyn. Lle na beth yn hyn? Dwi'n symud yn amor efo fel hwblwydd. Dweud bod na ddim pwynt i cario ymlaen yn ystod yn lle cyfnawr fod yma. Dyna dwi'n stau ddigol o bynnag. Ond, mae yna sôn bod nhw am symud nôl yn ôl i'r ardal Ewrop. Dwi'n ddewis meddwl nhw. So, beth yn am wneud? Fe rai ni drio ffitio mewn. Llifio yn y degau. Sgrwpio yn y to. Cyn a fi, mae hynna'n swnio afiach. Mae lliw yn iawn. Ella mae hyn yw'r unig ffordd. Amor,
Mwyafrif mae toiledau cyhoeddus dre. Ti'n iawn. A dwi'n gwybod yn union lle fi'n ffynu rai o heini. Dewch. Di'r traffig ar y safle ddim cymaint o greidio beidio digwydd. O, mae o'n ddechrau da, swn i'n dweud. Wel, os dwi'n cyfeirio yn nifer o bobl sydd wedi ymweld â'r safle, mae faint o bobl sydd wedi cyrraedd fel yn briodol ac archebu ystafell. Ond mae o'n lwyddiant ysgrifol. Os ydyn ni ddim na fyddwch chi'n gwedd o lunydd ar obryn ym mhen dim. Dwi wastad i meddwl bod yn Gymraeg i'n eitha da. A nid Cymraeg normal oedd hwnna, na ci? Ia, Cymraeg yna ci. Mae Jack yn dipyn o ieithu. Gan gynnwys Gymraeg, Ffrangeg, Eidaleg a'r Almaeneg. Wel, dwi'n siarad Cymraeg normal, Saesneg, Java, HTML, a Jason. O ba o wedyn oedd y tri ola na? Nid eithaf gwledydd ydyn nhw, ond eithaf cyfrifiadurol. Ac os ydych chi dda'n dysgu chi eithaf, byddwch chi'n gallu dysgu'r rhain hefyd. Rwan, dewch! Sophie! Ydych chi isio? Dwi'n gweld bod hi'n brysur. Nacwyd, ti'n mynd brysur. Ti'n eisiau chwarae plant bach oedd y ffidio wirio. Ia, Sophie, mae rai o'n eisiau rhoi bwyd ar bwyd. Ti'n mam am malu awyr? Ti? Wel, mae gen i spreis i gyd. Mae Jack wedi sgwennu'r agor a wedi dyfeisio'r efo chi gyd. Just basic. Wel, hyn o'n beth gair cywir cyn i fi wedi. Ac i basic ydy'r iaith ydych chi'n iwsio efo Jack. Wel, beth diw'n Taco Jack? Rhaglen sy'n penodi bwyd, sy'n prynu i bwyd yn y Secret Santa. A dwi'n mynd i alw fo yn App Santa. Rwy'n efo fwyaf star yn meddwl am yr enw ac yn actually sgwennu'r cod. Siwr roedd i stopio plant yn yr hyn. Mae chdi'n merch iawn. Oedd y gwesti yma, bryd i erioed. Dwi'n edrych yn weddol ddyn yn ymwneud sbel, ond mae'r wefan yma'n mynd i helpu popeth, dwi'n siŵr. A wel dwi'n meddwl bod y ffaith bod pawb dda sy'n gilydd ailbwyntio ac ail yr urno wedi helpu hefyd. Dyna dy dolyg. Pawb yn dod at gilydd ac yn gweithio. Iawn, ti'n baw. Cofiwch eich archegion Secret Santa. App Santa. O ia, ac Santa fory. A welwn i chi i orffan yr addurno a'r bwyd. Meddyliwch am y beth. Am cynllun perffaith. Ydy? Sut? Wel, nesaf rhestr siopa ni am Nadolig yma. Squash, jam dodgers, a toilet roll. Dim yn rhestr yna ac i'r rhestr. Anrhegion. A diod. Yn union. A lle ar hyn o bryd, sy'n bod bwyd diod a cynllunio. Dwi'n cymryd o mewn Westi Cymru. Nid gan gwestiwn yma y swydd iawn. So fod Wynlyn, gawn ni Dolig Gwenfweil, a eithaf yn bres y syfiant. Bydd pawb yn hapus, a bydd pawb yn ffrindiau. Hefo dy holl fi
siŵr bod hi'n saff i ddod nôl. Ydw. Nhw wedi gorffan llnau. Ond beth di'r ogla na? Mae o'n rili codi gwys yna i. Wedi ogla fo blaen yn la. Neu brwng anwyd os fi'n cofio'n iawn. Ni, di'r ogla yna. Nid nhw'n panna am mi. Ond os i'n lingro. Dwi'n gwybod os eisiau dod nôl ma. Mae'n sôn am drio dolid ma. Fi'n achoi. Dafio, mae hyn yn dod. Os ni ddeud o unwaith, dwi'n mynd i ddeud o ganwaith. Dwi'n eisiau partioli mewn Pwllti Cymru. Sa byth bwyd yma. Ba. Sgen ti'n dewis? Da ni wedi trio bod ma'n arall yn gre. Fe'n galeri? Da ni heb drio fanna. Si yna neithio. Si'n rhwy mewn i'r bwyd i gyd. Oedd y fawr o gop. Cwsberiau, byth yn gadael diod. Mae hanna'n gallu dawio siarad a llefyr bwydyr cyn diwedd yr egwyl. Wow, hold on! Mae lle mae'n edrych yn amazing. Cad y brysur, do? Dwi'n gytuno am unwaith. Pwllti Cymru amdani. Anga, sorry. Mae fy ddrwg gen i o'n fod tywall dŵr oer yn eich temiadau, ond mae'r lle ti'n llai. Mae Sal yn iawn. Rhwng yr hen gwbl, y plant i gyd a ni, does am lle i nati arall. Wel, beth hyn ni fan hi'n neud ta? Mae'n ystadbol, dos eich I drio fyna. Dwi'n iawn, dwi'n fod ei maen y Joseph. Wel, da chi bendant ddim yn dyfu o'r dweud. Dyna plan! Dyma'r ymwneud staff bod... Yndi wrth gwrs. Dylan ni fod yn estyn llaw a helpu gilydd. Fel y hen ddyddia, dwi'n siŵr fy hen dau ydi perthynas fo. Un o hwnna chi. Da chi'n nabod? Yna'n siŵr. Oedden ni sôn am blag yna. Cymru de, one degree of separation. Be o'ch am ni ta? Hawn na ni cael parti efo chi. Pam ddim? Mae'n bwysig I gael i ddynnu. Dwi'n cadw chi ddangos chi o gwmpas. Sut ydych chi eisiau dechrau? Be oedd y dda? Mae'r goedan ar ben y car tu allan, so well ni da hi fewn I fedr o'r higion. O da ni. A heb anghofio'r pwysica fo. Wel, yr addyniad. Mam, ti heb gyda'r hen beth yna, to. Hyn bethau. Fel ddydys y rhys, mae'r rhain werth mwy na Mwy na holl dryswr am byd dwi'n gwybod, mam. O, so, sy'n ti'n diad? Na, dwi angen... O, dwi'n siarad. Dwi angen sortio dy. O, mae'n bwysig. Mae'n bwysig a O, pwy. dwi'n siarad, so. Hoi, dwi'n bod yn troi'r dyddiad dwytha ma'n ymhen na. Dwi'n wir cofio beth dwi'n gwneud. Wrth gwrs, be bynnag dwi'n gwneud. Dwi'n ymwneud efo. Dwi'n teimlo'n ofnadwy. Ys plîs, dwi'n meddwl ofnadwy, dim chwaith idio. Yli, o'n i'n siarad deud dim, ond dwi'n meddwl bod Angelo bach yn grybl. O'n i'n meddwl sy'n ni'n flin efo chdi, sa'n chi'n cadw draw at ni a dad a deud. Beth meddwl, di meddwl, te, Sophie. Pam sa'ch chi'n deitha I gynt? Oi, sori, Rhys. Ti'n bod beth, dwi'n meddwl na chdi oedd yn iawn. Dwi'n meddwl ni trio hwn ffrindiau. Swn i'n licio na. Ia. Trio, yna fi. Mae'n gymaint I wneud. A fory hefyd gyffwrdd. Mae'n cwnio'r cishis a sausage roll. Mae'n ei smwddio a chi'n a mae'n rhaid yr celwydd yn y man apodol. Llyfrau gadw
llygad a bobl ifanc 'ma. Fi nawr wedi gael ei playlist at ei gyn i ni. Dwi'n dweud bod yn hen recordiau ein cwl a dim cantro. Sa'n gallu ni dipyn mwy heno ta? Gon i'n mynd i ddod i hun o'n dowch.
ddigon o fo! Christina! Na, dew. Na ni heglu hi. Neu, rydych chi helpu fi? Sa ddim amser. Mae gwaed yn dewch na dwy. Dwi fan arall i chi daw. Ti'n fatha merch i fi. Hei! O, di'n iawn! Ydych chi'n meddwl? Wch, mae deffro. O, Angharad, be ddigwyddodd? Be ti'n tama dyn yma? Dwi'n meddwl bod y ffaith i'r holl am y cicio mi flannu. Dwi'n fath, oes Tony. Angharad, dwi'n ti rioed yma'n dwy. Na, dwi iawn, oedd o ddim fi'n union. O, pwy ta? Allen dweud pwy, jyst... O, Angharad! Wirion yma'n gwrtho deud pwy oedd efo hi heno. Diolch byth. Bod i'n iawn, be? Diolch byth bod i'n iawn. Beth ydi bod ti'n iawn? Mam, o'ch addurniadau chi'n gwneud hefyd. Os ydych chi'n gallu colli rhywbeth llawer pwysicach na hynny. Mae un peth yn sicr. Yna'n parti wan. Ac ar ôl yr holl roedd calad na. Beth sy'n bod o'ch chi gyd? Mae'n dweud bod cael chi drebrwng na parti ma. Fel ti'n gwybod fi, na ddim parti wan. Ti'n dweud bod fi'n sortio? Ia, gyda di. Gyd i weld. O, mae'n iawn chi, ia? Hei, mae na. Sacad o Jamie Dodgers na. Os o'n parti, na
Stopiwch fod yn gymaint o drama, please. Gewch i'ch parti plant bach, a mae jyst angen antigen i gysylltu efo pobl yswyddiant. Wrth gwrs, pam nes i meddwl am hynna? Wel... Oedd hi'n dyn arno ni. Uncle Jack. Fy'n i'n meddwl, os am beth da, sy'n ni'n safio cwbl o geiniadau, ydych chi'n gwybod beth ma'n dweud yn rheg o sath, mae'n cynulon, ne? Dim rwan, Jack. Dyna ni ta. Dim anhegion, dim parti, troed ni gonslo dolyg. Ok, jyst aroswch yma am 2 munud, ta. Dwi'n mynd i sortio'r plan. I'n neud pethau'n iawn am unwaith, ie? Angie, paid yn edrych i gwirio. Dwi'n meddwl i dad rwy'n fwyd ar y leini. Helpu fi. Na deg bach yn hyd yn oed trio helpu fi. Dweud y gwir, mi nath o'n siŵr bod o'n hollol iawn yn ei adael i fe. Go iawn. Reit. Lle ti'n mynd i fan? I wneud pethau'n iawn am unwaith. Hei gwenwch eich dad. Gyda'r rhegion bwyd na hyd yn oed addurniadau sy'n bwysig ar gyfer blwyddyn. Mi'n cyfeillgarwch a chariad. Ond mae presentau helpu fi ddim. Beth sydd wedi digwydd? Bydd yn amlwg i weld o'ch eich dad i mopio'r eich blwyddyn yma. Chi cael sbio ar naill ar llall. I beth oedd o? A roedd o bethau'n waith drws o derbyn yn ddiheiriad i. Peth hawdd di pwyntio bys. Ond mae rhaid i ddau yn chi edrych eich calonau o gan fod eich gwir deimladau. Cyn i fod i'n rhy hwyr. Paid â bod o'n dweud beth sy'n dy
Na emergency tu go, a dwi angen adra. A sut fath o'r gyfwng yn union? Beth yw'ch chi? Sa'm plant fydd adra. Plant go iawn chi, ia? Sa'ch chi jyst i'n gadael i yna bysach? Sophie, deiba, yma rwan. Fe chi isio? Rwy'n i'n torri fi'n tu ni, dwi'n y bwyd ydi o'n, a presanta fi gyd. Ond dim eich presanta chi oedd yn yna ci. Dim rwan, Sophie. Rwy'n siarad y frawd di. Mi fa ma. Gret. Rwy'n siarad chwaer bach gwirion ddim yn helpu ni. Rwy'n i'n sortio beth allan yn hynna. Na. Be dys di? Na, dwi'n mynd i aros yn fama a helpu Angie. Dim fatha chdi. God, di lonydd yr hoci. Pam nôl i? Dad! Os dwi'n meddwl byddach chi'n eitha prysur am spel. Pwy am oedd yr heddlu? Fi, ni heb wneud, dwi'n os am mam i wneud chys fel... Dwi'n meddwl bod chi wedi ffeindio Dwi'n meddwl bod pawb di ffeindio allan be ddigwyddodd efo chwaer annwyl. Ond fel ddudodd dy fam, amser i fadda ydy'r Nadolig. O'r amser am barti, de? O, mi geith Sophie a deg bach yn mynd o fan ni'n gwesti Cymru dros yr wyl. Achos dwi'n ama fydd i tad mewn gwesti sy'n tra gwahanol. Ydych chi siŵr? Felly, da ni am doldoli fel pob arall. Wedi'r O, cyfan. na, dei bach i di ddod i gwella. Jyst eisiau chi gyd gwybod. Da ni gyd yn gwybod o fod yn difaru. A ti a di bach yn edrych iawn o dim rwan. Yn amser ein gofidiau'n saff yn y gorffan yna. Pa'n edrych ymlaen. Yn y flwyddyn newydd ar y gorwel pobl. Ma' 'na ddau yn mynd i'r yfel tu allan i'r penfel. Tra bod a fond ar ei stwdi ffwrdd i'r rafel. Mae sŵn o telyn chwalu fel priodas i ddylw. A neb yn meddwl gofyn pam fel arfer. Ma' 'na ferched hefod yr wyau yn siarad celwydd noeth. Mae'r dref fel taid i mwrdyr o ar ei hyd. Mae lleiad yn dal i wenu ar ystrydoedd y dyrhol. Fel bob tref i fi ar